Khulumkha jotono no, haino hai hambai yapharo ang channel o phai manjak phaima bagwi. Phaidi hinkhe friends, chwng tini nailainai Indian Statistical Institute Kolkata ni hoite je kaisa job ni notification ongkhorkha, omono chwng tini kisa details o nailai phinai. Kaibwswk post tong, tai tamo tamo specialization ni under o mo job ongkhorkha, last date koi tarik jora rok tongkho omono apply khaina bagwi, omorokno chwng tini kisa details o nailainai. Hinkhe friends, phaidi leya karwi chwng tini chini o video no suru khailai sinai. Video suru khaina swkang ani kaisa koimung. Friends, norok jodi ani channel o kwtal hinkhe ani channel no subscribe khai ridi, tai notification bell no bo click khai ridi, tamoni bagwi hinkhe ani video nongthani jotoni swkang sogwina bagwi. Indian Statistical Institute Kolkata ni hoite je kaisa job ni bagwi advertisement ongkhorkha, chwng omono tini kisa details o nailainai. Tamo tamo post o chakri najaknai, tai vacancy rok kaibwswk tong, qualification rok bwswk sanjakha, omorokno bo chwng tini kisa kaham khai nailainai. Puila no o jaga je date rijakha, omo wngkha 20/06/2020, mane no June ni 20 tarikh o kintu o notification ongkhorkha. Friends, chwng tai oro nailainai, borok je oro swi rimani information rok, omorokno bo kisa pori nailainai. Puilano borok oro swijakha advertisement ni under o je o Indian Statistical Institute Kolkata ni hoite je post ongkhormani, o post ni mung wngkha Scientific Assistant A. Scientific Assistant A post o kintu o job ongkhorkha. Tai oro swijakha khoroksa candidate khoroksa specialization ba ekta specialization ni under o no kintu form fill up khai mano, kaisa ni bisi khai manya. Friends, tai borok oro swikha tamo tamo specialization ni under o vacancy rok kaibwswk tong, qualification rok bwswk nangnai, desirable qualification rok bwswk nangnai, omo borok kisa oro swi rikha. Phaidi hinkhe chwng omono kisa pori nailainai. Puila no o jaga je specialization rikha, omo wngkha agriculture. Agriculture specialization ni under o je vacancy tongo, omo wngkha UR ni bagwi kaisa. Essential qualification ni bising sanjakha, master degree tongna nangnai agriculture o, wngya khe ba honours degree tongna nangnai agriculture o. Omoni logi experience bo sanjakha. Bachelor degree hinkhe bini logi kintu diploma ni experience tongna nangnai agriculture ni hoite. Tai 12 pass wngkha khe bini logi kintu experience sanjakha 3 years ni bagwi agriculture field o. Omo haino tai gilama specialization borok oro tola o rikha. Next hwnkhe library science, library science ni bagwi SC o kintu kaisa no vacancy rijakha, tai omoni je qualification omo bo kintu library science ni related no wngnai. Norok jodi kaham khe details o naina muchung khe norok notification no download khaiwi kaham khe pori naidi. Video ni tola ang o notification ni link riwi rwano. Friends, phaidi hinkhe chwng tola teisa nailainai je tamo tamo specialization rok tongkho tai. Computer science, biological science, physics. O post o kintu chini o je Indian Statistical Institute ni hoite je job najaknai, omo kintu o specialization ni under o kintu job najaknai. Tai tongo economics, tai tongo geology. Economics, geology ni bagwi tam qualification rok nangnai, omorok bo norok kisa nai naidi kaham khai. Ang tabuk vacancy kaibwswk tong, omono simi nokno kisa sai khwna rwmano. Economics specialization ni under o OBC ni kintu ekta seat tongo, tai geology specialization ni under o OBC ni ekta post tongo. Tai friends, borok oro tola swijakha, age tai age relaxation rok swijakha, salary rok bwswk swijakha, omorokno bo chwng kisa pori nailainai. Puila no jaga borok je age rikha, omo wngkha below 35 years ni bisingo wngna nangnai. Tai je age relaxation rijakha, omo wngkha ST ba SC ni bagwi kintu 5 years relaxation rijakha, tai OBC rok ni bagwi 3 years age relaxation rijakha. Bini je pay scale wngnai, o pay scale wngnai 35,400 ni simi 1,12,400 jora bini pay scale wngwi mano. Friends, borok nokno oro job ni responsibilities rok kisa swi rikha, omorokno norok kisa pori nai mano. Job responsibilities rok norok kaham khe poriwi tam tam khaina nangnai mo job o, omorok bo kisa pori nadi. O jaga o koyekta information rok rikha, chwng amono bo kisa kaham khe pori nailainai. O jaga borok swijakha, selected candidate kintu India ni jekunu jaga, jekunu office o, jekunu branch, jekunu center o kintu bini posting kwlai mano. Tai borok oro swikha je date of opening of online application omo wngkha 22/06/2020. 22 tarik June ni oroni simino kintu online application suru wngwi thangkha, tai omo bwswk jora tongnai hinkhe 31/07/2020, mane no July ni 31 tarik jora kintu mo post ni bagwi norok online application khai mano. Hinkhe friends, tini ni bagwi aswkno chwng tini nailaikha National Statistical Institute ni hoite je kaisa job ni notification ongkha, chwng omono tini kisa details o nailaikha. Norok jodi ani channel o kwtal hwnkhe ani channel no subscribe khaidi, tai notification bell no bo press khai ridi, tamni bagwi hinkhe ani phaimani je video nongthani jotoni swkang sogwina bagwi. Khulumkha.